على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. اعلموا, вайна ха деза, أن الدنيا, дуне, لا تدوم على حال واحد, цхьан хьала тӀа даим хилац дуне. ففي بعض الأيام, цхьайолча ханашкахьа, يكون الإنسان, адам хул, غنيا, вӀаьхий хул, ويكون في بعض, цхьайолча хана, فقيرا, къе волаш хул из. ويكون, цхьайолча хана, صحيحا, могаш волаш хул из, ويكون مريضا, цхьайолча хана цамогаш хул из. ويكون عزيزا, цхьайолча хана сий долаш хул из, ويكون ذليلا, цхьайолча хана кӀалвисе, ийше хул из. والعاقل, хьаькъале вар малув, من الناس, нахах, هو الذي, из ва, يتبع أمر الله, Дала шийга де яхаш долча хӀамана тӀехьавоазаш вар ва, Дала яхар хьадеш вар ва. وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан амарна тӀехьавоазаш вар ва. فإذا كان غنيا, ше вӀаьхий волаш хилча, رحم الفقير, къечох къахетам беш волаш, وإذا كان قويا, шийна низ болаш волча хана, رحم الضعيف, кӀалвисачох къахетам беш волаш. فالدنيا, вай шийна чухь долаш дола ер дуне, امتحان من الله, Дала вайна оттабаь болаш бола зем ба-кх ер. Укх зема вай чакх мишта доал хьожаш. Вай цхьаккха зем ца а беш, цхьаккха теркам ца а беш, вай Дала дутаргда аьнна, цунца Ӏехадала йиш яц вай. Дала вайга яйташ йола хало, вайга дайташ дола лазар а, вайна юкъера дукхагӀа безаш бола, хьамсара бола нах дӀакхалхар а, Дала вайна оттабеш бола зем ба из, имтихьан да из Даьла оагӀорахьара. Амма бакъда вай хало еча са а тохаш, сабар деш, паргӀато йолча хана Дала деш дикан хам беш долаш, моллагӀа вайшта халахетаргдола хӀама хьадеча, إنا لله وإنا إليه راجعون، فالحكم لله العلي الكبير оалаш, истиржаӀ деш, вай Дала яхар, пайхамара яхар, цу амара кӀалсовцаш вай чакхдоале, Дала оттадаь долаш долча, Дала вайна баь болаш болча зема чакхдовлаш хул вай. Бусалба саг мишта хила веза? Бусалба саг чакхваргва, из имтихьан чакхваргва саг мишта хила веза? المسلم الحقيقي, бокъонца вола бусалба саг, حلو اللسان, цун багара хьадоагӀаш дола мотт мерза болаш, къамаьл мерза долаш хургва шоана из. لا يصدر منه إلا الخير, шийгара дикадар мара наха хьа ца кхоачаш хургва шоана из. طاهر اليد, кулг цӀена долаш, хьарам хӀама кулг тӀа ца кхувдадеш, наха ший кулгаца зулам ца деш, наха човнаш ца еш, наха зуламаш ца деш, ший кулг цӀена долаш хургва шоана из. ورجل, ког цӀена болаш хургва шоана из, хьарам наькъа тӀа Ӏо ца лувзаш. والعين, бӀарг цӀена болаш, Дала хьарам даьча хӀаман ший бӀарг ца хьежабеш, бӀарг цӀена болаш хургва шоана из. والأذن, лерг цӀена долаш, лерг хьарам хӀамага ла ца дувгӀийташ хургва шоана из. لا يؤذي أحدا ببصره, ший бӀаргаца, أو سمعه, ший лергаца, أو لسانه, ший меттаца, أو يده, ший кулгаца, цхьан сага шийгара зе дӀадулташ хургвац шоана из. وكله سلم للناس, из веррига а наха шийгара моаршо йолаш, наха шийгара дика долаш хургва шоана из. ومصدر نفع, шийгара дика хьадувлаш моттиг хургья шоана из. وخير, дика хӀама шийгара хьадувлаш, адамна пайда хьабувлаш моттиг хургья шоана из. المسلم, бусалба саг, الحقيقي, бокъонца волаш вола бусалба саг, تسعد به البلاد, из чувахаш бола мохк Дала даькъала беш, из чувахаш йола юрт Дала даькъала еш хургва шоана из. والعباد, лаьш даькъала беш хургва шоана из, шийна гонахьа болаш бола нах даькъала беш. يقدم الخير للناس, наха шийгара дика хьалдоахаш, наха шийгара дика дӀадайташ хургва шоана из. ويدفع عنهم الشر, наха тӀадоагӀаш дола царна во хӀама юхатохаш хургва шоана из. يحسن إلى من أساء إليه, шийна во хьадаь волаш вола сага, في غير ضعف, ше кӀалвиса веце а, цунна во юха ца деш, во даьчунна духьал дика деш хургва шоана из. ولا يغتاب, гӀийбаташ деш хургвац шоана из. ولا ينم, мотт бетташ хургвац шоана из. ولا يلعن, наӀалт кхайкадеш хургвац шоана из. ولا يسب, яппараш еш хургвац шоана из. ولا يقتل, саг вувш хургвац шоана из. ولا يظلم, наха човнаш еш, наха зуламаш деш хургвац шоана из. ولا يعين الظالمين, зулам деш болча наха гӀо деш хургвац шоана из. فعنده, цун гарга, كل مسلم, хӀара бусалба саг цун гарга, على المسلم, бусалба сага тӀехьа, حرام دمه, цун цӀий хьарам долаш хургва шоана из, وماله, цун рузкъа хьарам долаш хургва шоана из, وعرضه, цун сий доадар цун гарга хьарам хургда шоана. Сага сий доадеш хургвац шоана бокъонца вола бусалба саг. Сага рузкъа тӀакхувдаш хургвац шоана, сага цӀий Ӏодохийташ хургвац шоана из. Дала иштта бусалба нах долаш, Дала яхачоа кӀал а долаш, укх дунен чухьа цу Дала оттадаь долаш долча вайна имтихьанан, Дала оттабаь болаш болча зема чакхдовла Дала товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.